una vez, un grupo de comerciantes. Hola, soy Eliau Sutton y les vengo a contar un muy buen mase que les va a encantar. Una vez, y se trata de no avergonzar a la gente, una vez un niño fue a la ciudad de Israel a vivir, mientras en la ciudad de Israel se acostumbraba a que cuando hacían dos entre una escuela, se dividían y hacían un equipo y el otro, y el representante de cada equipo. Y no se valía mandar espías para ver cómo va el otro. Juntaban leña, madera, para el que haga la fogata más grande ganaba. Y entonces, el niño que venía, él no estaba acostumbrado a eso, fue a una fogata y al representante le dijo: «Hey, me estás espiando, ¿por qué espías al equipo?». Y él en verdad no estaba espiando, él no sabía. Regresó a la otra fogata y le dijeron lo mismo: estás espiando. Entonces los dos jefes de las fogatas se enojaron y vino uno con el otro y le dijeron: ¿por qué me mandaste espía? No, tú me mandaste el espía. No. Tú, no, yo, no, tú. Hasta que quedaron en un acuerdo de que no era de ninguno de los dos. El niño era extranjero. Llamaron a la familia hasta que la localizaron y fueron a ver al niño, y estaba llorando en su cuarto porque él nada más quería ir a jugar y a bailar con la fogata del Lag BaOmer. Y desde ese día en adelante juntaron las leñas entre los dos y nunca se volvió a hacer una competición de a ver quién hace la fogata más grande. De aquí aprendemos a no juzgar a la gente y a no avergonzar.